tua. Gesù Cristo che morena. Are mo shapele matsoho morena Gesù subona. Are mo shapele matsoho holo. Hoshe mo lintendre o me marere atumela mojimo utlile tulonyena. Una le baka le mojimo atlile sebakeng sena ka lona. Modimo ano tla sebakeng mo sena le baka. Modimo o kila ya Samaria ana sa Samaria. Ere bebele una ya kai marafita Samaria hobane hono hona le lebaka. A ke tsebe hore ke mang ya lileng ho Modimo hore re be tulong yena. Amen. Ya dumela hore lebaka le re le tulong yena hona le motho ya kopile mohau ho Modimo. Amen. Modimo re ho moshe go utlwile sello. Ke bone ke bontsisitse jwale ke theoile ke tlilo ba namolela. Amen. Le a dumela hore Modimo tlo re namolela bosupo. Ba teng ba dumelang hore Modimo tlo re namolela bosupo na. Dintho ntse re sa tsebeng re ka etsa jwang ka tsona, Modimo tlo re namolela bosupo na. Re rata hore kwale mahlo re etse thapelo re sa ya lentsweng la Modimo. Modimo ya na le teng, Modimo ya teng ya tla dula le teng ka ho sa feleng. O Modimo wa dithaba, o Modimo wa dikgohlo, o Modimo wa ditshepiso tsa hae lentswe la hao ke nnete. Le kekebe la tswa la khutlela ho wena le sa etsa mosebetsi. Kona Modimo wa ka moahi wa Moiterae, re a rapela hore hohle mo ba utlwang lentswe la le teng. A le hlabe dipelo tsa bona Modimo wa ka, ba tle tulong ena ba tlo bona mohau wa hao. Re nna matla mo yo halalelang hore a tsamaye ka hara tulo ena. Matla tsusitseng Kriste bafu a tsamaye ka hara motse ona Modimo ke a rapela ka lebitso la morena Jesu Kriste ya tla boka ka o sa feleng. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Jesu ke morena. Akirata bara uka bana bari Jesu ke morena wetsa jpa. Wabusa. Hallelujah. Au ka tsejwa ka ra Moiterae o re wa busa. Hallelujah. Le ke ke ra buswa ke ena ra ba ra buswa ke mathata. Le ke ke ra buswa ke Jesu ra buswa le ke baloi. Jesu wa busa. Amen. Hallelujah. Amen. La taure re ke re she Bibele bukeng ya Jobo. O na le molaetsa o Modimo o beile pelong ya ka bukeng ya Jobo kgaolo ya 14. Ke Jobo chapter number 14. Verse 7 to verse 9. Ring amen. Amen. Job 14, rebala ho tloha verse 7 ho ya ho verse 9. A tumela mo lenteng lentswe la Modimo le tlo thusa bophelo ba hao. Iri verse 7. Hobane tshepo e teng. Ha ke re kaofela tshepo e teng. Tshepo e teng. Iri hobane tshepo e teng bakeng sa sefate. Le ha se ka rengwa se tla boela semela. Ha se lese ho hlomela le ha motse wa sona o ka tsofala mobung. Mekutu ya sona e ka shwela lerweleng. Ha se utlwa metsi se tla tsoha se hlomele se medise makala jwalo ka setlama se setjha. Hallelujah. E re amen kaofela. Amen. Hallelujah. Amen. Tshepo e salite, tshepo e salite. There is still hope. Tshepo e salite. Iri Bibele la sefate se ka rengwa. Mara tshepo yona e salite. Ha ke tsebe ke dintho tse reng you are finished ho fedile di renne bophelo ba hao, mara Modimo re ha se utlwa metsi ke simbole ya moya o halalelang ke lentswe la Modimo re ha se utlwa lentswe la Modimo sefate seo se tla hlomela hape. Amen. Ke dumela hore Modimo tla etsosa hape. Amen. Amen kaofela le a dumela hore Modimo tla etsa hape. Phela kgaolwa ke mathata Modimo tla etsa e hlomele hape. Phela kgaolwa ke baloi Modimo tla etsa e hlomele hape. E re tshepo e sa le teng. Tate Sekete batho ba re ha o sa na tshepo ke tswa ngakeng. Na ka re tshepo ha e sa le yo lentswe la Modimo le re tshepo e sa le teng. Hallelujah. There is still hope. E reng amen kaofela. Ya tshepisitse mo ya tshepahala. Ha se moramo
motho wa ke a bua leshano letsatsing la kasheno ke tlisitse tshepo ka hara motsona hore ha ke tsebe hore o rengwe ke ha ke tsebe ke eng e itseng wena ha o sa tla tswella le a se tseba se fela se re hanna ke re kgoro ya hana yena o re tjhe o tla kena a ko sebele makhelwane hore tshepo e sa le teng ya a ko jwetse mong hape hore se ka ipolaya tshepo e sa le teng se ka gasa bophelo tshepo e sa le teng e re sefate le ha se ka rengwa empa ha se utlwa metsi a lentswe la modimo se tla mela gape ha ntse ke rera mo ke tlo nwesetsa ntho eo satana na e remme ke tlo nwesetsa ntho eo batho ba ne ba itse ha e sa tla loka e re bibele ha ke utlwa lentswe ke tla phela mina thoko hore ke nka utlwa evangeli e reng jaso o ntshwetse ya eba sona sehlare se thusang moya wa ka shabana tsore tshepo e sa le teng haleluya haleluya like batho ba rightile ofo empa tshepo e sa le teng like batho ba re mosebetsi o fedile empa tshepo e sa le teng ho na le modimo le hodimo ya sa robale re tlisitse tshepo ka hara moitrai re tshepo e sa le teng haleluya tshepo e sa le teng it's not over until God says over. Therefore, it's a little. That is getting nothing in the whole. Your age can never be occasion. Therefore, it's a little. When you go to a righty, can't go to marry a wrong. Ai ani kutu ke modimo ka o shana le fatsa ka nna ko ba thobare ke roho modimo la fatse biso di todi di right ai phethagatsa di todi di roho o swetsa Abraham hore mosadi wa hao Sara o tla tswala ngwana a emela Sara a tsofale ha Sara tsofetse nature e re ha e kgonagale modimo a re tshepo e sa le teng modimo ya hore mo rapela o specialize ha nna go tsa batho di fedile modimo ya hore mo rapela o sebetsa ha batho ba ra isa ka etsagala ha batho ba o fedile ha o sa tla tswella tshepo e sa le teng haleluya shabana so how do you know it's tshepo e sa le teng tshepo e sa le teng ba ke sa le la bala hao tshepo e sa le teng ba ke sa le ka la hao tshepo e sa le teng ba ke sa la ba hao house of family Amen. ke batla go itlhabe ka injection e reng tshepo a ka sebele motho a pela hore tshepo e sa le teng like ba batswadi ha ba sa le teng mara tshepo yona e sa le teng like ba metswalle ha e sa le yo mara tshepo yona e sa le teng e reng America o fela ya Sesotho ore lala ho national ni wele ore meriti ya bosiu ke yena ore wena morena tlolla le ho Lama suna ufikhile Jesu akaya batho o le rata o sebeti bona ke yana Jesu batho ba mo try tshepo isalete se fatele ha se ka rengwa wa se ba se fate ha se rengwe ha se sana moriti ha se sana ditholwana mara modimo re tshepo isalete batho ba bang ba ne ba o bukanetse because o no sebetsa o nona le mogolo empa modimo re tshepo e sa le teng wa tseba why modimo a dumela dintho di o reme date service o batla batho ba ne ba tlile dintho wa tseba power ya verse kore la se rengwe ke sefate le ha o sa theoele o tlole motho e renga mene ka ofela marantse se bitswa sefate ha se bitswa sefatjana se bitswa sefate se rengwe ho na le ntho tsa dilani ka o rema di affect yo velu bolemba hao
o bodula mo le jwalo la o ka lahlelwa ke dintho ha wa lahlelwa ke wena ai mane re ga ne ka ofela la o ka lahlelwa ke tšhelete mara o swana le wena ntho le wena o tla tsuwa hape ke o mema mo le nteng ke re a tumela ke tlo rapela Bibele re ha se utlwa metsi a lentswe la Modimo se tla hlomela hape ke madumela gore na le ntho e tla hlomela hape barati wa dintho tse batho ba ne ba re di fedile bosiu bona di tla hlomela hape dintho tse batho ba ne ba re di sa tla etsala di tla etsala hape tshepo e sa le teng haleluya haleluya shalamahaya la re ha ba ntse ba tsheya Samsoni ya ba moriri o mongwe wa mela hape a ke re phamiseletso gore Modimo a ka etsa hape ska saba ko phamiseletso gore Jehova e etse hape e etse baneng ba ka hape e etse lenyalong la ka hape e etse ditšheleteng tsa ka hape tshepo e sa le teng. This is the message of hope. Hallelujah. Ke bo mama dumela gore ha Modimo a soka re o fedile ha o so fele. Hallelujah. Ke bo mama tsiba gore ha Modimo a soka letsa phala papadi ha e so fele. Ha o so fele pele Jehova a re o fedile. Modimo wa rona ke Alpha le Omega. Modimo wa rona ke qalo le qetelo. E re Bibele ya qadile mosebetsi ka hare ho rona o tla o phetha. Tshepo e sa le teng. Hallelujah. Hallelujah. Le a dumela re Modimo a ka e tsosa hape. Le wena o tla sebetsa hape. Le wena o tla aha ntlo e nngwe hape. Le wena o tla tswella hape. Tshepo e sa le teng. Shalamahaya. Let's see what mina toparing holy day. Can you face this, my guys? Holy day a ke hloke tsebo ya ntho sohle hobane wena o ntekane. Le a dumela gore ha Modimo a le teng tsohle di lokile baratuwa a go phamiseletso fela gore ha o le teng tshepo e sa le teng. Sefapano sa Golgotha ke diba sa matshediso mina thoko re di thusang dipelaelo le ona masisa pelo mookamedi ya rena o tseba seo re se hloka. Ha ke tsebe ke eng e remmeng tshepo ya hao, ha ke tsebe ke eng e sentse bophelo ba hao, empa lentswe lena ha ke le rera bosiu mona Modimo re le tlo tsosa dintho tse shweleng. Baratuwa Modimo wa rona o tseba ho etsa tsela mo tsela e leng siko teng. Mina thoko hore le felle moo ke tsamaya ho lahlela ba bangata empa nna ya ntsamaisa ke Jesu ke monga tsela. Modimo ke yena a na le final say. Hallelujah. Shapela Modimo masoho bosiu mona. Shapela Modimo masoho bosiu mona ha o dumela hore ha Modimo a soka re fedile ha o so fele. Ha o so fele. E baratuwa ha Modimo a soka re fedile ha e so fele. Hallelujah. Mameleng a reka yentswe ke mosh ke nowe ka matsoho a hae empa e kwetswe ke Modimo ka letsoho la hae. Oh shalamahai. Ke re a reka yentswe ke nowe ka matsoho empa e kwetswe ke Modimo. Modimo na ke a dumella hore nowe e be ena ba na le final say a reke because nowe o na tla ikwala ka nako ya hae. Nako nngwe batho ba bang ba nahana hore o late mara le madi a le kwalwe ke nako le kwalwa ke Modimo. Le madi a le kwalwe ke dilemo le kwalwa ke Modimo. Apa sebele makelano re haria le madi tse di bushi. Haria le madi la mohau le tse di bushi. Haria le madi la pelusa le tse di bushi. Hallelujah. Hallelujah. Le adusa basta baya sangibi. Le tumalima. Ona le mina toko rikena mboshi baka sisaliti akele linga meneka ofela batho ba moitra akele makelwane le wena baka sa ha sisaliti satala mahaya le wena tuwa ya ha sisaliti ha o so fele pele Modimo a re o
o fedile. Ba teng batho ba nkutlwa bosiung bona. A ke reng kaofela tshepo e sale teng. Tshepo e sale teng. Bakeng sa lenyalo la hao tshepo e sale teng. Bakeng sa kgwebo ya hao tshepo e sale teng. Bakeng sa mosebetsi wa hao tshepo e sale teng. Hallelujah! Tshepo e sale teng. Shalom. Wa tseba batho ba re amantho ba re ska hlola bana le tshepo. Wa tseba Daviki ba re ha ba qeta ho kenya Daniele ka hara le mena la ditau. E re ba ile ba beya lejwe. E be se re bebele hore maemo a Daniele a ske a hlola a fetoha. La ba ne ba kenya Jesu le bitleng ba ile ba beya lejwe. Ba nahana hore maemo a Jesu ela mahaya. Empa bebele re lenyolo e la fihla e reng amene ka fela. Batho ba mai dula le nyolo e le fihlile. Wa tsao tshale fihla la etsa Daviki la thetha lejwe. Ke madumela hore bosiu bona Modimo o thetha lejwe. A go phamise letsoho hore morena tlosa lejwe. Lejwe le jang bana ba ka tlosa lejwe. Lejwe le jang kgotso ya ka tlosa lejwe. Lejwe le jang thabo ya ka morana. Hallelujah! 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 Lejwe la na le kwatsitsi la ya hao le a suta bosupona. Abakopana le wena madizio thabile ba re mosadi re tsebana le mathata o re lejwe le tlosisa. Hallelujah! Le tseba ke bua ka dikoloto ke bua ka mathata lejwe. Ke bona ba dumela hore wa itlosa Modimo bosiu. Sali uja utwa 2010 Modimo wa itlosa bosiu bona. Ntwane sali ja khotso ya house for many years. Modimo wa itlosa bosiu bona. Lejwe le a suta. Roll away the stone. Ala motho moruti skete. Ki a tseya mosiare mara bosiu na le lejwe. Batho ba mpona ke bososela mara ke robale bosiu. Ho na le lejwe. Ho na le ntho e sa le iketsahala kgale ha ke kgone ho e lebala. Empa bebele re lenyolo ya le qeta ho tlosa lejwe. Ya ba lenyolo e le dula hodima lona. A ke re kaofela dula hodima yona Modimo. Ska tsaba re Jehova dula hodima yona. Morena dula hodima yona. Kgotso ya ka morena dula hodima yona. Hallelujah! Batabana lwena o se motletse thabo. O fiela le bala ka sefela ba le manyeo e sala. O re ke sikilwe ke Jesu. Ke dutse ho yena. Tsubeng sa hae ka jalo. Ako phabisetse le so re morena tlosa ntho ena. Ska tsaba ke thapelo theo. E re morena tlosa lejwe lena. Ke leka ho etsa ekare ke right. Tlosa lejwe lena. La dumela bosiu bona Modimo a etsa ntho ena. Amen! Shalom haya. Ere Daviki ha se utlwa metsi. Si a hlomela ha. Hallelujah! Antse ke rera lentswe lena ntho ya hao ya khutla ha. Amen! Thabo ya hao ya khutla ha. Amen! Kgotso ya hao ya khutla ha. Amen! Tshepo ya rona ke Jehova. Ore mina thoko ha bua ka yena. Ore ke Modimo wa bontata rona. Are mehleng ya boholo. Ore Daviki ke tshepo ya dilemo tse tlang. Hallelujah! O bona rona ra tiswa re sa tshabile mo se tlang o ba re na le tshepo ya dilemo tse tlang. Hallelujah!
What's wrong with David? I will restore the years. Amen. I'm on to add 40 years. Who can get to chapter 3? Asati Motsama Tavik. 40 years. Ere bebele haba fika wena ba khauta le silivera na tso. Empase o na le sona go ne so. Ka le bitso la Jesu. What's about Tavik in baby? And he jumped. Aye. What's about jumping? You will allow them to talk at them. We are on a joy. I jump on a joy. How do you know jumping? So when I give out a bypass at the stage, I am a shut. Would you want who is on the motor jumping a stage? Your president. 10 years, it's like a 10 days. Restore the years. Restore the years. Shalamakasaya. Satan nous connaît pas dans la dilemose. Dilemose il a pas pris la katsuka au monde de Bebelere na kweto ficha David. É moto ya jala. Là où tu vas aller. Amen. Moto ya jala engagé. Motaja lang gajen. Uta feda ya kotula ya jetting khana. Utlwela batho bohloko bana banana ba o fitile. Modimo ha khutlisa dilemo. O compressa dintho in one time. In the past 20 years, Modima can company 2026. Modima Akaya Bahaya. Modima how Patala, who is a little Mozani Tono Samochibi, Lili Mozani Tono Sinasibo. Somebody shout, there is still hope. Abaholeto, it's a boy solitaire. My drives are boy solitaire. Tshepo isalite house of faith monne mong ha tsuwa bosiu ka ratronko anka sabula rwa ipolaya ere ngamene ka ofela baratiwa ere bebele Paulo silisila se ba mothiba akoshebe mothapela re morutis ke tutlile mona tlo uthiba ya uthiba ke ska ipolaya re tserelete sikanta bophelo ba house of faith. Christ in me, the hope of glory. Shalamahaya. Ere bibili tumelo kineti falet. David. Ere tumelo kineti falet. Yadi ntotsere di sepisitwe. Hallelujah. Faith, it's an evidence of things that we hope for. Wabona Satan habona go mosola ka tumelo. Let's see what's happening from any time from now. My story can change. Give me mama do melon mudiba ka settle. I balatu akima do melon any time from now. God can turn it around. Any time from now. Mudiba ka ukosa gate now is a stage. Se fila seri, o dinen joma komula, o dinen gitimile, hake seki atimela, je sera retour.
salije modimo. E tlo salije ka la moitlai. E tlo salije la matata di la makomo. E che si le fica la memoria. E che si comosciani atata. E che si la mosafele. E dai la mopani. Chi è la cascella? E catula eliena. Ca ossa fele malatu WhatsApp. E salite. Hallelujah. Que se famelo saca que na casibili. Que a sua morena. A que se a morrer. Moyo halalela. Moyo waniti washiso. O que na ni pilunze bata. O ni tukise kalelo. I can't go say it's not over yet. Let you man out the house of fail. Ebaratu akimudimu ya nalilinchina ukatela. Akimudimu sana alfa le omega. Nasi karema. Ake tsebe ke eng e o remme. A kong re rengwa ke diqeto tsa rona. A kong re rengwa ke dintho tse re di entseng re thabile. Tsa re sia re le kutu. Empa Jesu ho thwe ke kutu ya Jesu. Wa tseba wa ya bitso kutu ya Jesu kuba hane ba mo thagisa ba ne bana ba mo qetile ka ntse ba tsebe ba gautse ka udimo ba sile ka fatshe. La ba ka ja di fruits tsa ka mara as long as I have my roots. I man shopoma so I still have the roots. Salite, autorema, Mugina Kayesa. Yes, your horse. Hallelujah. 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 Hotle mmuso re bolela ho nona le ntho engwe le re busa jwale re kopa hotle mmuso wa hao. When God sit on the throne, he dethrone things. Haebe ho na le ntho ena na e busa mo e dry mona ho kena mmuso wa hao. Will be done. Hallelujah. La se fate se carre empa tshepo ai na ke batla unke mantsana hore tshepo ke batla o fitla ha yo jetse bana ba hore bana ba ka la bana ho di jwang ka je mara tshepo ke sa le te la bona hona di jo la bona ho jwa mara tshepo. Sorry, salute. I so fairly got to pillow. I so fairly got to run. It's a great hand for my yard. It's a great hand for my yard. I so fairly
Ke batla o rapela le motho a re moruti skiti ke rengwe ke dintho tsa lefatshe ke rengwe ke diqeto tsa ka tse fosagetseng empa ke leboha molaetsa hore la sefate se ka rema empa tshepo ai baratiwa ke re empa tshepo yona ga ntse hema tshepo e sale teng Kibo mambari marantse ki phila Kibo mambari ki atsiba ke ntse di phoso mara ke lebo modimo re ntse ke phila ke ntse di qeto tse fosahetseng mara ntse ke hema ke lebo bophelo wa tseba ba reng David ba re ha o le sepetlele mane ba o kenya motšhini ola wa sepetlele Bara ho ka bona o tsama straight line je. A ke le hlola le bona la o sa ispetlele bona TV. A motho a go betse ona le motšhini o tsama straight o tsore tu la o bona motšhini. Motšhini ba re ha line tsama straight. O tsebe motho o la kula ngwashwa. Mara ba re ha o ka bona ena le di up and down. O tsebe o ntsa phela. Le baka la o ntso phela ho na le di ups. Ai barati ho na le di ups and down. Shaba mazore ke saini ya uri ntse ke phela. Saini ya uri ntse ke phela kore na kongo ke dula tafule na kongo ke seta gohle. Ke pantse ke phela. Le petse mahlo. Ke ba mama dumela hore modimo tlo etsa hape. Ai batho ba moitrai modimo tlo isela ka metsi a lentswe ka hlomela hape. Phone ya how it all. Get a phone ya it all. Oka congratulations. Oka it has been approved. Haba uza wesa langwe modimo yetsa. Oka bina fela sena lo saina di pampir. Ore tata ya hao. Tata ya hao. Ye pata. Shaya la bana ba. Ugamata modimo karatula. Ebo mambara modimo tsusan 26 shwile kaharun. Oh rababasha. Abo kope mohaure morena neseke la khelo le ki interest ya bophelo. Neseke la khelo le ke appetite ya ditoro. Empa modimo are bosumo na tsepa isalete. Usa khalatse oro la feta kara di foso ya nka di tosa hao. Tsepa isalete. Usa khataletse oro la juanko. Wa khutlela bedroom mara tsepa isalete. Modimo are ke tokala fasi ke tokala mucha. The potter wants to put you back together again. Modimo wa nkuka o nkisa tulong ya mmopo ore ha ke fitla ya ba ke mo shebella a bopa letsopa a re la re hantse ke shebile ba bana le ntwe ke bona ka bona letsopa le tshwatlhe
empa le sa tswe letsohong. Hallelujah. Hallelujah. Modimo le hang ka tshwatleha ke kopa ke se ka tswa letsohong. E reng amen le kaofela. La ka lahlelwa ke tjhelete ke se ka tswa letsohong. O thutlhabelele esatlheng somusa siyaphila. Are gole mahlo o batla ho rapela le wena hohle mo leng teng. Are Modimo ruti skete Modimo ha ka tlose tshepo ya ka. Jesu ke ena tshepo ya dilemo tse tlang. Christ is the hope of glory. Ba mo tshepileng ba keke ba swaba. Ba mo tshepileng ba keke ba hlajwa ke dihlong. O ka tlala maru wa fihla difefo. Ruri setswalle sa Jesu a sena ho sutha. Re kwetse mahlo ai bo batla taba ena Jesu e tsamaye le wena pelong hore moruti skete ke dumela ho Jesu ka pelo ya ka ke bolela ka molomo hore Kriste ke morena. A go phamisetse letsoho re Jesu ke na pelong ya ka. Phamisa letsoho matsoho a phahame ke a bona kaofela. Ska tshaba phamisa letsoho hore morena ke o tshepile ho lefika la ka mehla. Shalom mahaya. Just come closer here. Come closer to me. So about to fellow Kepela Kanyana. Bashapele Matsoki ba. Just to look. Go haraba to Shemon. Just focus on Toroyano la ilasa kabaka na dipuo tsa batho mo di mare tsa mo itsosa gape. Toyano lo batla o ba yona o ka ba yona gape. O ba no ntso phila. Ha o phile fela o ntso phila. Le phamise matsoho a mabedi as a sign of surrender. Ale phamise matsoho e re morena Jesu. Go tlhola lentswe la hao. Pelo ya ka ya dumela. Molomo wa ka wa bolela. Jesu ke morena. Tshwarele dipe. O hlatswe magopo. Wala le bitso la ka kajeno. Bukeng ya hao ya bophelo. Ke a leboha hore madi a lefile. Jehova o kgotswe. Ke a leboha hore Jesu e se le morena wa ka. Modimo ke ntate wa ka. Moyo halalelang motshedisi wa ka. Ho tloha kajeno e lahla tsa kgale e sala Jesu morena. Ka Kriste morena. Amen. Le kwetse mahlo re ke le hlono lefatshe. Modimo ya phelang a o phele fela wa phedisa. Bibele re Adama ila ba moya o phelang empa Kriste ya ba moya o phedisang. Let God breathe on these people. The ruach of God, breathe on them, Lord. Ako utswale ntwe kara pelo tsa bona. Bane ba sa roba le bosubu ba robale. Bane ba bona dinuwa ba se hlola ba di bona. Bane ba lora dintho tse semax ba se hlola di etsahala. We cancel anything that was linking them with any demonic altars. And I cut the umbilical cord that was connecting them with their past. I release them to destiny. I'm free. That's how I'm free. All right. We are very serious come we try Manabeso. To the extent Yahuri
batho ba dula mo Itera ba batla ho tla kerekeng a re batle le hore ba patale di-taxi. How many taxis are we having here now? 3. We're only 22 seaters, 3. But we can still even bring a bus if needs to be. Mara re batle le dule hae ka Sontaha. Re batla le nke bana ba lona. Koloi le nke mona le fihle kerekeng after church. We are trying hore bana ba banyane ba kgone ho thola something ba je ba kgutlele hae. Ha bo di mantsa re thusa, will do it for everyone. But for now, ke batla hore a ke tseba you writing their names, so what are you doing? Ke kopa fela ba bue le lona sia mabitso re tsebe o masona re tsebe le hore ha re le lata re tlo le lata kae. Ke kopa re bine pina bo mme masipele ba le tu Sontaha bona baratiwa Sontaha ka 8 hona mo re tlo itlisa hona mo kana goma 8 o'clock ke kopa le eme mo le tlo kopana la Zoto au Zoto la usesiki ke bala batsi ba ke ya le tla kopana le bona mo 8 o'clock Sunday. Re na le Soli Mahlangu la motse ba Soli Mahlangu re na le yana Sontaha kerekeng man. Ke kopa le ngodise le palame taxi le ya beke ya ne latela re na le Benjamin Dube mane kerekeng. Ke kopa le skela di bisa di tsena ho kena mahala mo o ke ka tšhelete. Now ke tlo le lata mona for free ke le khutlisetse hape hae mona ke tlo le theola mona after church. Ngodisa mabitso mo re tseba re le boma re le thola kae. Jesu ke morena. La bone re ya ka akreche ya pele. La bone re tla be re le entrance ya pele ke sa dila la kreche ke le lwalweng ke le lwalweng. La bone re tla be re le mo ka 6 o'clock. Ngodisa le bitso ska tsamaya